Un saludo televidente, manera ta custumber nos e noticianan policial cu mas hala atencion den oran tras di lomba. Remarcabel ta e cantidad di accidente di auto cu a tuma lugar. Laga nos ban mesora pa e itemnan. Den oran trempan di meinta a tuma lugar un accidente caminda un dama polis a sali herida. E accidente tabata riba Janoorderweg na altura di un negoshi cu ta huur auto. Na momento cu un patruya policial a yega a tuma nota di e dama chauffeur, E tatin un kap na altura di su kabes ku tabata sangra bastante. Na e momentu e a pidi pa ambulans pa asina paramedikonan duna e víktima asistensia. El a keda transportá pa poli tambe. Loke ta kousa di aksidente tabata pa falta di dunamentu di preferensia. Esei ta den investigashon. Otro aksidente ku ta tin tabata na Plaza Hariri. Einan dos vehíkulo a dal un tras di otro. Den e vehíkulo dilanti ta tin un beibi i su mama ku haña sla pero nada di gravedad. Pa djis un observacion a pidi tog pa ambulans primeramente pa tira un bista riba e baby. Despues di e parti ey, cu a caba cu e investigacionnan tambe, a kita e vehiculonan for di memey di caya. Mas accidente cu a keda registra ta riba caminda Mado Römer. Na altura di e kantoor di number djis prome cu bo yega e cruzada pa bay Blauw Bay, eynan dos vehiculo a dal casi frontal. E chauffeur di e van a resulta herida y a keda pega den e vehiculo. Ambulans cu a keda pidi a yega na e sitio, pero na momento cu e paramediconan a yega no por a saca e victima. Tabata dificil pa haci esey. A pidi na e momento e team di rescate di bomberonan pa corta e van pa saca e homber afo. Despues a transport'é pa Poli. Tabata un aksidente ku loke ta e vehíkulonan ta tin hopi daño material. E investigashon ta andando pa asina hay un bista kon e aksidente a tuma lugá. No muchu leu otro aksidente na e krusada pa bai Blauwbaai. Einan tabata dos vehíkulo aksidentá. Un persona a resultá heridá den e aksidente aki. Un di e outonan no a duna preferensia i nan a dal. Na diferente okashon ta tin aksidente kaba na e sitio i hopi outomobilista ta hòrta chèns lora dilanti otro i ta haña outo ta bin ku velosidat banda kontrali. Mayoria bia ta turista ta haña nan den situashon ei. Ambulans a transportá e víktima pa poli miéntras forenses i polis a keda na e sitio hasiendo investigashonnan. Hòmber fuma fuma ta okashoná aksidente riba Caracas Byweg. E hòmber ki tabata kore den su vehíkulo i a dal den dos motosiklista ku tabata kore riba e kaminda direkshon laman. E hòmber a sigui kore bai manera nada no a pasa. Tabata un grupo di motosiklista ku a sigui e vehíkulo i a logra blòki'é i yama polis. E hòmber tabata kompletamente bou di su awa i polis a atendé serio kuné. E ta tin sanger na su kara pero no ta konosí kiko a pas'é. Loke ta e motosiklista na un dama ku tabata sintá patras tabata rekerí atenshon médiko. Esei ta motibu ku a pidi pa ambulans pa asina paramedikonan tira un bista riba dje. Motociclistanan tabata hopi rabiá, por poko e hòmber a mata nan riba nan motor. Esei ta loke nan a bisa. Tabata un aksidente ku a hala basta atenshon, ya ku bròmernan a keda bentá riba kaminda i esun ku a okashoná e aksidente nan mes a sigui kore bai. Ménos mal ku a logra par'é. Homber ta huma algu ku a pon'é bira malu malu. Esei tabata den oran di anochi na Jumento Weg, Buena Vista. Polis a haña notifikashon ku tin un homber drumi abou nèt na e krusada Santo Domingo Weg. Un patruya polisial a bai nan i mesora a tuma nota di e homber i a bia hañ'é sintá abou i no ta sinti su kurpa muchu bon. El a splika ku el a huma algu ei ku a pasa su forsa. E agentenan a opta pa pidi ambulans pa asina por tira un bista riba e homber. E paramedikonan a pone mashin riba e homber. Ta tin algun kos no regular ei, pero tabata ok si. Talves dor di loke la huma, e kurpa ta reakshoná poko straño. Hopi ta e personanan ku a kere ku a maltratá e homber i p'esei nan a yama polis mesora, pero esei no tabata e kaso. Ta algu a dal-e muchu duru. Te aki nos sekshon polisial sigui den sintonia di Telenoticia.